Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7, na twambĩĩsya na maũvoo ma ũteti. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũyumbe kũya Mbeere North na kyama kya Chama cha Kazi, Duncan Mbũĩ, nĩwatũla mũtĩ minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, ayasya etũmĩa ilovia sya mwene nthĩ kũtetheesya mũteti wa kyama kya UDA kũsinda ũsakũani mũnini ũla ũkĩte. Duncan easya kana Ruku ethĩĩtwe aithiũũka Mbeere North na ndeke na ngalĩ mbingĩ etw'ĩkĩthĩtye aetee mwene nthĩ maũthũkũmi, ĩndĩ ekũnĩa maleve mũteti wa kyama kyake kya UDA, ayasya ũtũmĩi ũũ mũthũku wa ilovia nĩ kĩvũthya kwa ekali ma Mbeere North ala maendee kũthĩna nĩ kũkosa kĩw'ũ na maũthũkũmi ma vata. Yani, kumekosa mwelekeo mbaya, mbaya, mbovu. Maanake, sisi tunajua rasilimali ya serikali haifai kutumiwa kufanya kampeni ya mtu binafsi. Leo hii tunaona ndege inatembea hapa, kila mashinani inaingia, na ni ndege imefanya nini na serikali? Imeletwa na serikali. Na tena niambie Mheshimiwa Rais, hii pesa inatumiwa vibaya hivi, wananchi hawana services. Unapeana ndege inakuja kuleta cheki hapa Kiathambu ya 300,000. Na saa hiyo ndege pamoja na ile pesa inatumiwa na magari ni zaidi ya milioni ngapi? 2. Sasa tunauliza, si afadhali ungetuma hata kijana hajaenda shule atuletee cheki na hakuna expenditure, kuliko kutumia ndege na ile mambo ingine milioni 2 kuleta cheki ya 300,000. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, hatuwezi kuchukua hii maneno kwa urahisi. Wewe umechagua Mheshimiwa Ruku awe CS wako, na pande hii ingine naye Ruku amechagua ndugu yake ule mdogo ndio advisor wa Kindiki Kithure. Halo? Saa hii wewe Mheshimiwa Rais unataka kuforce watu wa Mbeere kuchukua tena cousin ya Ruku akuwe mbunge. Yule cousin mwingine wa Ruku umechukua profesa kule, naye umemweka chairman wa parastatal. Kwani Mbeere inatoshea kwa watu wa familia moja? Doctor Laiza Minayo, ũla nĩ ACC wa Kakũyũnĩ kũya Kangundo, nĩwenda ene nthĩ kũsũvĩa mĩlati ĩla ĩetetwe nĩ silikalĩ vate kwananga kana kũlikya ũteti mũthũku mĩlatinĩ ya kĩmaendeeo. Minayo ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ kũnenga atongoi asakũe mwanya, na mũno Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩanĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ, aiweta kana ĩvinda ya myaka 5 yathela, nĩw'o atongoi makamakĩwa wĩa woo. Ateo oyu nĩ ĩvinda ya ene nthĩ kũkwata mbau mĩlati ya maendeeo kuma kwĩ silikalĩ. Tupende miradi yetu sisi wenyewe, sababu it's very rare for president amue tu from nowhere, hata hapa hapajui, si ndio? Akasema tu Kivaani market ipewe mradi. Si mko na bahati yake? Si muipende, muitunze, sawa? Whatever will come there, na msiweke siasa kwa maendeleo. The moment you bring politics, it goes like that. Mwanipata kweli? Wacha mradi ikuje, ianze, imalizike, mkuwe handed over mradi muendelee nayo. Lakini kama mtu mnaanza, oh, chu, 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 hapa na pale, oh, sijui tu one term, oh, sijui kukata, mtaifukuza. Tunaelewana? Ruto ni president wetu. Tupende, ni yeye ndiye alishinda kura. Ama? Si ndio kwa kiti? Na ndio wanasema, president wetu ndio ameingia tu juzi kwa kiti. Si ni kweli? Hajapata miaka 5. Let's give him time. Afanye kazi yake. Let's see the fruit baada ya 5 years. But kuna mtu ashaamka hata 5 years haijaisha. Ashaanza kumwekea mita. Haufanyi kazi. Unamgeni na nini? Because kwa presidency ni 5 years, ama? Kuna mahali kwa 2 years? Si mnifunze. Kuna mahali kwa 2 years? Si ni 5 years? Let's give our president, hii uongozi wake ungali mchanga. Na kila president amekuwa kwa hii Kenya, first term humkalia ngumu kidogo. Si ndio? Si ndio anaingia tu, hata hajui kiti inakaliwa vizuri, si ndio? Hajui kuna meko wapi mzuri ya kupika chakula mzuri, si ndio? Let's give him time afanye kazi yake. You move as you go by. Tusikae tu nde, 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 nde. Serikali ifanya mradi, tunaharibu. Wakuja wakianza sijui nini hapa, tunang'oa. MCA aje mradi hapa, tunaharibu. Tunaelekea wapi? When we see someone rich coming over kudevelop, tunampigia, tunakuja tunamuibia. Sisi ni tunakuja, tunaharibu uhusiano wetu na wale matajiri. Si ni kweli? Kuna mahali mimi nilikuwa nafunzwa, mgeni njoo, mwenyeji apone. Si ndio? Wageni ndio tumepata maendeleo. Mwenyeji apone. Usitumie maendeleo ikusaidie. Mũyumbe wa Kitui West Edith Vethi Nyenze nĩwakany'a kana mĩvango ya kwĩkĩa amwaitũ vinya yatwaĩwe ĩkwatĩlĩla maũndũ ma mũsyĩ nĩtonya kũete ithokoo sya kĩ-mũsyĩ vandũ va kũete ngwatanĩo. Nyenze easya kana nĩwonete kana amwaitũ aingĩ mekĩwa vinya maendaa makananga mĩsyĩ yoo, kĩndũ kĩla ũkwasya nĩkĩtonya kwananga mĩkalĩle kyalea kũsiw'a. Easya mĩvango ĩĩ ya kũmokĩlya amwaitũ yaĩlĩte kũtetheesya ndũa na kũola mũaanĩko mĩsyĩnĩ, ĩndĩ ti kwongela mũaanĩko. Because I thought I said something. Mũyumbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwakany'a kana kĩthito kya kwĩkĩa amwaitũ vinya kwĩsĩla mĩvothi ĩla yĩthĩĩtwe ĩitwaĩwa vate kũkony'a mĩsyĩ yonthe nĩtonya kũete ngusanĩsyo sya kĩ-mĩsyĩ vatili wa ngwatano. Ĩla aka makwĩthĩa me empowered, aka nĩmaimie kũsemba makũtia aũme moo. Na ethĩwa makwata mbesa kwĩ mũtumĩa, makũsemba makũtia, makũtia family, makũtia mũtumĩa. Kwoou, kĩla nĩtonya kũmũkũlya nĩ kana ndũkũ empower nĩ kenda wĩthĩwe kĩlasi kĩ ĩũlũ kwĩ ũla wakũtwaie. Wĩnengawa vinya nĩ kenda ũtonye kwĩthĩwa nĩweethĩwa na wasya waku na wĩsĩ ĩtha nĩwatongoesya community. Kwoou ĩla wa empowerwa naku, ndũkasye yu nĩ ĩvinda yaku ya kũsemba ũthi ũtie mũũme waku, yu nĩ ĩvinda ya kũsemba ũtie syana syaku. Hakikisha kana yu nũndũ nĩweethĩwa empowered na kũtetheesya mũtumĩa waku okĩle. Nyenze aiweta kana kwĩthĩĩtwe syĩko sya amwaitũ makwata ilovia sya kũmekĩa vinya ila meũnengwa nĩ silikalĩ kana atongoi aingĩ meetia mĩsyĩ yoo kĩndũ kĩla kĩkwananga ngwatano ya ndũa. Yano nĩ kũthi syamanĩ nake eka aumaalũke ũmenĩ. Na mwenĩkarenji kenda ethĩwe na vinya. Nũndũ o naku ũketha wĩ na vinya, mũtumĩa waku nde na vinya, nde na ndaĩa katika community, o naku ndũmũnenge ndaĩa. Kĩla kĩngĩ nayo tũkũendeea na kũneenea kya leaders nĩ kana nayo twa empower aka, nao tũsisye ĩ, namo aũme maitũ twa empower nĩ kenda mamanye ũndũ maũdeal kana maũthũkũmana na empowered women. Ĩkethĩwa nĩ twa empower aka, namo aũme twĩ na mavundĩsya ĩ, yu nake mũndũ mũka okĩla ĩ, ũtonya kũneena nake ata? Ĩkethĩwa na aka mengĩ masomu, na wĩthĩa maũndũ ma matwaa mayĩkw'o. Aineena ĩtina wa semina ya atongoi ma ikundi sya amwaitũ na atumĩa kuma Kitui West, ĩla yatwaiwe ku Kitui West, Nyenze nĩwaweta kana vena vata wa atongoi kũtũmĩa maũvundĩsyo ala makwata kuma kwĩ ikundi ya KEWOPA kana Kenya Women Parliamentary Association kũkĩlya mĩsyĩ yoo. Nĩkomanĩte na group ya secretariat ya KEWOPA, me train andũ maitũ, leaders sya aka na sya aũme, na twĩneenea ũndũ wa kũempower kana kũtetheesya iveti syĩthĩwe syĩ na vinya wa kũũngamĩa, mamanye kana o namo no matonya ta leaders. Na nĩtweethĩwa na ĩvinda ĩseo twaneena maũndũ maingĩ, na ũmwe ndonya kũkũlya andũ maitũ nĩ kana kengĩ, twĩthĩwe ĩla tũkwĩthĩwa twĩ na mathĩna kũu mĩsyĩnĩ, tũthi tũ report. Ona tũikanzĩe kũthi kũ report atĩ kotinĩ, twambĩĩe vu vakuvĩ kwa chief. Tũthi tũ report, nũndũ vaiĩ twĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno ma aũme makũkĩlĩla aka maivũa, aka namo makũkĩlĩla na kũaana o mĩtũkĩ, tũnathikanie o mĩtũkĩ, andũ mokĩlanĩle elĩ na ũmwe akũaa ũngĩ nake akwĩyũaa. Kwoou nĩkũlya andũ maitũ nũndũ yu kwĩna mathĩna asu, twĩsĩthĩa ĩla twoona mũndũ ũkwĩw'a na ma stress, aneene. Mũyumbe nĩwathingĩlĩla kana atumĩa mayaĩle kũla katĩ wa mĩvango ya kwĩkĩa amwaitũ vinya, vala ũkũweta kana ndũa ĩkatetheka yonthe atumĩa makonywa mũvangonĩ ũũ mate kũvathũlwa. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni, ũtongoi wake Ngavana Mutula Kilonzo Junior, nĩtwaisye ĩseso ya kũsomethya na kũtetheesya ene nthĩ ma kaũntĩ ĩsu maũndũ ma kũmanya mĩao ya itheka na kũsikata kĩkw'ũ. Kwĩanana na mũnini wa mũnene wa mĩao ya kaũntĩ ya Makueni kana County Solicitor Mwandu Jennifer Chumwa, nĩ kana kĩeleelo kya ĩseso yĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya syĩko sya ngusanĩsyo sya itheka nĩsyaoleka na kũtonyethya ene nthĩ kũtũmĩa itheka syoo kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineenea vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Jennifer nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa mwaka wa silikalĩ wa 2025-26, mĩsyĩ 100 kuma kĩla wadi nthĩnĩ wa wadi 16 nĩyo ĩkũtetheka na ĩseso yĩĩ. Gavana Mutula Kilonzo Junior, nũndũ wa kwenda kũtethya andũ make, wĩsĩthĩa nĩwa reduce the conflicts, na pia nĩwa empower andũ make economically. Anzĩsya ĩseso yĩĩ ya First of all, twamba ũkundĩsya andũ mavikĩe na kũelewa kana ũmwĩao waĩtye ata. Nũndũ yu twavikĩe na kũelesya andũ ũmwĩao ũndũ waĩtye, wĩthĩa syĩndũ ingĩ sinethĩlaa syĩ conflict na false accusations sya kwona ngany'a ũyũ nĩwosete kĩtheka kana twamũnenga mamulaka nũmatũmĩĩte naĩ, wĩthĩa syavikĩĩa na kũoleka. Na kĩla mũndũ evikĩĩa na ũmanya haki yake. Every ward twĩtethya 100 households. Mĩsyĩ 100. Mĩsyĩ 100. Nĩ kenda tũmatetheesye yuyu kũfile mathangũ angũ wetaa ma kotinĩ. Filing succession, vate ndĩvi, tũyĩka ta ofisi wa county attorney, tũmafailie, tũatĩĩe mpaka gazettement, mpaka mavikie, family ĩvikie na ũvika mũthenya wa koti, yĩthukĩĩw'e na yĩnengwa the confirmed grant. Then also, department ya lands pia, tũpatinĩte namo kesa kwĩthĩa yu after twamina ũkwata the confirmed grant, mayĩka the subdivision, mpaka ma conclude mavikie na ũnenga these beneficiaries in every household, wĩse kwĩthĩa kĩla mũndũ onthe nĩwakwata title yake. Kwoou the estimated beneficiaries per ward from this financial year's budget, wĩthĩa ethĩla nĩ 100 households and the minimum beneficiaries per household na atano. Kwoou twĩthĩa twatethya andũ around 500 mavikie na ũkwata title deeds. The part of legal support is empowering kana supporting families ila syĩna ũkwatyo mũiini vyũ. Nũndũ wĩthĩla mwaitũ wĩ vau, ndathũkũmaa, syana syake syĩthũkũmaa, kana na wĩ vuvu, ndathũkũmaa, syana syake syĩthũkũmaa, ona kũkwata ona meals itatũ kwa mũthenya nĩ thĩna. So, yu ĩla after twamina ũmasomethya, nũndũ twĩmasomethya like in a very kwa jumla, na andũ mevikia na ũkũlya makũlyo. Twamina ũmasomethya tũyĩ andũ ĩ, select ĩ, andũ ala mekwĩthĩla ala mũkwona nesa, twenda list ya andũ 100. Tũnenge in starting from ala mũvimie vyũ, mpaka ũla wa 100 in that ward. Makueni County na leadership yake under Governor Mutula Kilonzo Junior is one of the democratic counties tũtonya kwasya. Nũndũ wa kwĩthĩla kĩla kĩndũ kyonthe, kĩla mradi w'onthe ũvikĩaa na kwĩkwa, wĩthĩlaa umĩte kwa mwene nthĩ. In this financial year's budget, we only have 16 wards ila inaalokĩtĩie mbesa this financial year. Nũndũ pe ward ingĩ, their priority areas, this financial year ĩtanaĩ kũtetheew'a maũndũ ma succession. Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani mainomani. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Eddie. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, tũendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis ya Namotha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaĩkĩĩthĩsya atandĩthya ma nthĩ sya nza kana matwaĩĩsya ũtandĩthya vaa Kenya nĩmeũtetheka nĩkwĩthĩwa silikalĩ ya nthĩ ya Kenya nĩkũsũvĩa maũtandĩthya moo. Aineenea ũmbanonĩ wa mwanya wa The Kenya Investment Forum kũya New York, nthĩ ya USA, Mũsumbĩ Ruto easya kana nthĩ ya Kenya nĩyo ĩtongoetye kwa maũndũ ma mĩtandao, ũtũĩka na mĩkũmũkanĩlye ĩlembetanĩ ya Africa, na nĩyĩthĩawa na mawĩthyũlũlũko maseo ma ũtandĩthya. Kwoou atandĩthya ma nthĩ sya nza nĩmaĩlĩte kwĩkĩa maũtandĩthya moo vaa Kenya. Morning, corporates from the US. The third reason for investing in Kenya is the assurance of investment protection. Companies and investors are safeguarded by a strong legal and institutional framework, including constitutional guarantees against expropriation, clear dispute resolution mechanisms, and robust contract enforcement. And you can take it not from me, but from companies already operating in Kenya. And number four, scale and access. With a population of 55 million, Kenya is more than just a domestic market. It is the natural gateway to East and Central Africa, and through the Africa Continental Free Trade Area, a springboard into a US dollars 3.7 trillion market of 1.4 billion people in the African continent. Kenya also enjoys privileged access to major markets through several trade agreements that we have already signed. The US market through AGOA, and I will be discussing with officials of the United States later this week on the extension of AGOA, the EU market through the Economic Partnership Agreement that we have already signed and came into operation last year in June, the UK market that again Earlier this year, we consolidated that position with the Prime Minister of Britain when I visited the UK. And the UAE market through the Comprehensive Economic Partnership Agreement, and of course, the East Africa Community Market. Collectively, these markets give Kenya access to a combined market worth US dollars 50.1 trillion and 1.19 billion. Through the day on the margins of UNGA 80. Na tũiminũkĩlĩĩlya, atandĩthya mevo ene matatũ, tuk-tuk na tũmota kĩkĩlĩlonĩ kya ferry ngalĩkonĩ sya Likoni yu nĩmakũlya mũvĩa wa Kenya Ports Authority na silikalĩ kwĩyumĩlya na kwĩtĩkĩla kũtwaĩĩsya kĩkalo namo kũkonia mũlati ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kĩsionĩ kĩu wa kwa Manja na kũseũvw'a kwa kĩsio kya kũũngamya matatũ. Maineenea kĩkalonĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ maovisa ma ũsesei Likoni, ene nthĩ aa nĩmaelesya wia woo wa kũvetangwa kuma kĩsionĩ kĩu vala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũtandĩthya woo. Mayasya monie livoti mũtandaonĩ kana mũlati ũũ ũkambĩĩw'e ĩtina wa mwei ũmwe, na vai livoti manakwata ũkonia kũtũngĩĩwa ngalama kana vala makethĩawa maitwaĩĩsya viasala syoo. Sisi wafanyabiashara wadogo wa chini, ilikuwa twatandika chini, waliochukua mfano kwetu, wakaona kwamba hapa pana maana, ndio maana wakaona wajenge, wanaweza jenga, wafanye biashara. Unaona, kama tusingekuwa hapa, wasingejua hapa pahali pana maana, ndio maana wakatujengea hivi vibanda, wakahitaji tuwalipe. Ni kupitia kwetu sisi ndio walipata huno mfano. Naenda kwa DCC kwa sababu DCC ndiye mzazi wetu, ajue kwamba sisi tunaenda port. Port ni yetu, port si yao, port ni yetu, port ni ya Kenya nzima. Na tukitoka kwa port, tulikuwa tunaenda kwa president. Hiyo channel yote tushamaliza. Hata ni vile tu tumemsikiza bwana DCC, lakini bado hatujamaliza hiyo kitu. Asipotusaidia kwa huu muda wa wiki moja, hata president tutafika. Channel yote tushapata, na hii leo ilikuwa tutafika port, na hata kwa president wao tutaenda. Ndio wajue kwamba pana ukora ulifanyika hapa ndani. Tunataka viongozi waje kwetu tuzungumze, tujue tutapelekwa wapi na vibanda viko wapi na watu wanapita na wapi na sisi tutaishi vipi. Na huo mradi pia, nakumbuka ule mradi ukitengenezwa hapa, ilikuwa unatengenezwa, wafanyabiashara wanakaa upande mmoja, uno upande mwingine unafanywa renovation, vinatengenezwa. Wakimaliza upande huo, tunatoka upande huo, tunarudi upande huo, renovation inaendelea upande mwingine. Tunataka huo mradi ukija pia, before waanze huo mradi, watupangie tutaishi wapi, tutafanya biashara wapi, ndio tuendelee kulipa loan zetu na tuendelee kulisha watoto wetu na tuendelee kusomesha watoto wetu. Jui. Lakini vile nasema, watu waendelee kufanya biashara zao bila wasiwasi. Hakuna mtu atafurushwa apelekwe barabara bila kuonyeshwa pahali sehemu mbadala. Ni sawa? Ya tatu, sijui kama ni ya tatu ama ni ya pili. Hii maneno tusiingize siasa tafadhali. Najua kuna watu wanaweza kuingiza siasa kwa hii. Tusiingize siasa tafadhali. Ndio kama kuna pahali kuna shida, tunashikana sote kama viongozi. Tukiweka mipaka ya kisiasa na nini na nini, itakuwa shida. Hii mradi italeta shida. Na tungependa hii miradi ya serikali ifanyike, ndio wananchi wafaidi. Na nĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩ twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya, na nĩ mũvea nũndũ wa ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.